Taddart n Saḥel. Taddart n Saḥel d taddart ger tudrin n Leqbayel i d-yezgan deg temnaḍt n Buzgan, d tamnaḍt ger temnaḍin yewwḍen ɣer Tizi Wezzu. D tamnaḍt zeddigen tecbeḥ maca d kra, d tin akk icebḥen deg la wilaya n Tizi Wezzu d Lezzayer s umata. Taɣawsa tamenzut ara k-d-yemmagren d afus yeṭṭfen azamul n Yimaziɣen. Amkan-a yettwassen s waṭas s tliwa d waman-is zeddigen. Ma yella tizenqatin-is d tidiqanin, d abrid yessan s yiblaṭen yecbeḥ s waṭas. Tilawin n taddart-a ḥemmlent uẓum maca d kra, anda i teṭṭaleḍ d winna ara tafeḍ. Ma yella nmuqel ɣer leḥyuḍ, ad nwali ttwareqmen s tfinaɣ d ṛṛsum yesɛan lmeɛna. Deg taddart-a ad twaliḍ ayen ur twalaḍ ara. F lebɛid i d-yettbin lebni aqdim iwumi s-d-yezzi ujdid, d aya ad s-d-yefken sser s waṭas. Mebla ma nesha tajmaɛt n taddart, tajmaɛt n taddart anida i ttnejmaɛen wat taddart i wakken ad frun timsal, sin akin ɣer lǧameɛ i d-yezgan di tlemmast-is. Ihi d tayi i taddart n Saḥel s umata.